Сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетнӗ май халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗнче те улшӑнусем пулчӗҫ. Районсемпе хуласене ҫыхӑнтаракан автобуссен шучӗ палӑрмаллах чакрӗ. Нумай маршрута вӑхӑтлӑх чарса лартнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссем те сайрарах ҫӳреме пуҫларӗҫ, мӗншӗн тесессӗн пассажирсен йышӗ 45% чакнӑ. Пӑравуссен тӑтӑшлӑхӗ чакнине туйса халӑхра сӑмах-юмах та сарӑлчӗ. Шупашкартан районсемпе хуласене ҫӳрекен пуйӑссем чупма пӑрахаҫҫӗ-мӗн. Сад-пахчана чукун ҫулпа кайма хӑнӑхнӑ ҫынсене уйрӑмах хӑратса пӑрахрӗ ҫак хыпар. Анчах та вӑл тӗрӗс мар иккен. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Осипов малашне те республикӑра 5 маршрутпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳрессе ҫирӗплетрӗ. Йӗркипе калас пулсан, акӑ вӗсем: Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Ҫӗмӗрле, Канаш-Улатӑр тата Улатӑр Мордовири Красный Узел поселок. Асӑннӑ пуйӑссене ниепле те пӑрахӑҫлама юрамасть. Пӗрремӗшӗнчен, ҫуркунне, ҫулла, кӗркунне нумайӑшӗ вӗсемпе пахчана ҫӳрет. Чукун ҫул хӗрринче вуншар сад-пахча пӗрлешӗвӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, хӑш-пӗр ялсене чукун ҫулсӑр пуҫне ҫитме май ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 000 ҫын яхӑн усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вара чукун ҫул йӗрӗсемпе 53 ял, 40 пахча ҫимӗҫ туса илекен пӗрлӗхсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫакна шута илсе хула ҫумӗнче ҫӳрекен ҫул ҫине республика бюджетӗнчен 2020 ҫула 80 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса пама йышӑннӑ. Хулаҫум пуйӑсӗсене тытса тӑрасси вара питех те тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа патшалӑх хыснинчен чукун ҫул тытӑмне пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, кашни пассажир пуҫне республика 200 тенкӗ яхӑн кӑларса хурать. Урӑхла каласан, енчен те хыснаран укҫа памасан кашни ҫулҫӳрев билечӗ хальхинчен 200 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ пулӗччӗ.